Mina olen Laura Vetik, Edviningu projektijuht ja minuga siis on täna veebiseminari läbi viimas Ingrid Maadvere Gustav Adolfi gümnaasiumist ja ühtlasi on siis Ingrid ka Edviningu ekspert ja põline õpetaja. Ja aga nüüd tere, tere minu poolt ka, aga ma võtan tänasel veebiseminaril natuke teise rolli. Et kui me Lauraga arutasime, et kuidas me seda täna teeksime, siis ma ütlesin, et teeme nii, et mina olen täna see algaja õpetaja, kes ei tea midagi, kes ei leia asju üles ja nii edasi ja Laura on siis minu õpetaja. Nii et me mängime täna natukene sellist mängu, et teil oleks siin pärastlõunal lõbusam ja võib-olla saavad siis need toredad Edviningu asjad ka lihtsamalt selgeks. Just nii, et samm-sammult siis vaatame läbi, mida see Edvining endast kujutab ja kuidas seal tegutseda saab. Ja kindlasti julgelt pange oma küsimused siia chati nurka. Ja igaks juhuks mainin siis ka selle ära, et see chati nurk samuti salvestub veebiseminarile, et ärge siis siia enda isikuandmeid ega ka oma õpilast isikuandmeid pange. Nõndaks aga hakkame pihta. Millest me siis täna teiega räägime? No kõigepealt me uurime, mis loom see Edvining üldse on. Nagu me nägime, siis midagi on siin enamus sellest kuulnud, aga käime kiirelt üle, mis ta siis täpsemalt on. Vaatame lähemalt, kuidas selle abil siis õppetööd toetada ja lähme korraks ka sinna keskkonda sisse, et tutvustada siis teile põhilisi tööriistu. Ja lõpus kiirelt vaatame siis mõned projektid ka üle, sest lubatud sai, et mõned projekti teed teile ka anda. Nii, aga ma arvan, et võime alustada. Aga Nii, õpetaja Laura. Mis on Edvining? Ja mis ja, on üldse? Ja, et õpetaja Laura, mina tahaks teada, mis asi on Edvining. Meil on täna siin ka õpetajaid, kes seda ei tea ja palun nüüd lihtsalt. Mitte nüüd niimoodi keeruliselt, vaid hästi lihtsalt. Mis asi on Edvining? Just, et Edvining tegelikult kõige lihtsamalt öeldes on veebipõhine platvorm, nii nagu Google Classroom või Moodle, et seal on võimalik läbi viia õppetööd. Edvining ei ole ainult veebipõhine platvorm, et see on lisaks ka siis õpetajate kogukond, sest et Edviningu platvormile on registreerunud üle 800 000 õpetaja üle kogu Euroopa. Et kaasatud on juba 44 riiki ja kõikide nendega saab siis Eesti õpetaja koos ka teha tööd. Aga Euroopa Liidus 44 riiki. Minu teada see arv ei olnud päris see, et miks selline arv? Väga õige, et lisaks Euroopa riikidele on Edviningusse kaasatud ka Euroopa Liidu väliseid riike, nii-öelda naaberriike. Näiteks on meil lisaks Euroopa riikidele ka Armeenia, Albaania, Ukraina, Türgi, Moldova ja sellised riigid. Nendega on siis ka võimalik koostööd teha. Nii et nemad on siis liitunud Edviningu perega viimase 5 aasta jooksul. Et enne seda ja olid ainult Euroopa riigid Edviningu võrgustikus. Edvining Aga on tegelikult juba päris ja palun. Õpetaja Laura, aga mina ei taha praegu hakata mingisugust projekti tegema mingisuguste kreeklastega või taallastega. Mina ei oska inglise keeltki ja mina tahaksin, kas mina ei saa nii, et mina lihtsalt teen ise endaga projekti? Just, see on hea küsimus. Et Edvining algselt on loodud siis rahvusvaheliseks koostööks, aga tegelikult pakub ta vahendeid ka Eestisiseseks koostööks ning eri olukorra raames on siis võimalik teha koostööd ka oma koolisiseselt ja ka ainult oma klassis. Et me vaatame neid vahendeid, kuidas seda teha, nii et muretsema ei pea, et rahvusvahelise koostöö võimalus on teil olemas, te ei pea seda kasutama. Et sellepärast muretsema ei pea. Ja ma lisaksin ka seda, et Edviningu platvorm on kõikidele õpetajatele tasuta ja see jääb tasuta ka peale eriolukorra lõppu. Edviningu platvormi on arendatud, nagu ma siin juba mainisin, pikalt, 15 aastat saab Edviningul täis sellel aastal
nii et seda on arendatud õpetajate vajaduste järgi. Jah. Kas sa tahad veel midagi küsida, Ingrid, sissejuhatuseks? Praegu ei taha. Ei taha. Nii, aga asume asja juurde. See on nüüd meie slaid, mida me näitame sellistel tavalistel koolitustel ja olgu teile öeldud, et siis need slaidid on teile pärast kättesaadavad esitluse vormis. Ja ma usun, et me võime siit edasi minna. Üks asi siiski jäi mul ütlemata, et Edwinningus saavad koostööd teha alus-, üld- ja kutseharidusõpetajad. Et see väikene erisus on tehtud, kõrgkoolidele see platvorm suunatud ei ole ja Edwinningus saavad koostööd teha nii koolid kui lasteaiad oma vahel. Nii et seal mingisuguseid piirangud ei ole, kellega koostöö soovite teha. Aga muuseum? Muuseumid kahjuks ei saa. Et sellesse projekti saavad tõesti tulla ainult siis lasteaiad, üldhariduskoolid ja kutsehariduskoolid. Nii, aga õpetaja Laura, kui ma läksin nüüd aadressile edwinning.net, sest millegi pärast, kui ma panin Google otsingusse, siis tuli, et seal lõpus peab net olema. Et minul, mis moodi ma siis sinna saan, et ma sain nüüd, tegin endale selle kodule lahti, seal on kõik see pilt, mis siin on, kõik need riigid ja nii edasi, aga sinul on siin slaidil hoopis mingi teine pilt. Mis asi see on? Kas see ei ole siis edwinning või? Just. Et Edwinningul ma lähen korraks tagasi siis siia ette, et selline vaatepilt avaneb teile tõepoolest siis, kui te ei ole Edwinningusse registreerunud. Selline avaleht on kõikidele kasutada. Nüüd alus-, üld- ja kutsehariduse õpetajad saavad sellesse keskkonda ka sisse logida ja saavad siis kasutada ka neid tööriistu. Ja kui sa nüüd sellesse keskkonda sisse logid, siis avanebki sul selline vaatepilt. Selline oranžim vaatepilt meenutab natukene Facebooki avalehte. Me oleme ikka naljatanud, et see on õpetajate Facebook. Nüüd sellises vaates oled sa siis sisse loginud kasutaja ja saad hakata siin toimetama. Aga kuidas ma üldse sinna konto saan teha? Et no, mis moodi see konto tegemine käib ja kas see on nüüd niimoodi, et ma pean jälle nagu pool päeva möllama sellega, et see konto tehtud saab? Olgu öeldud, et Edwinningusse registreerumine on kahe etapiline, nii et tegelikult me ise omavahel naljatame, et see on kõige raskem osa Edwinningust. Nimelt, kui te registreerute, siis te saate endale e-maili peale linki, kus te saate jätkata registreerumist. Ja kui te olete ennast ära registreerinud, siis te saate minna täpselt vaadata, mis seal keskkonnas on. Ja kui teil tekib küsimusi, siis meil on ka tehtud väike videojuhend. Ingrid pani selle ka siia chati nurka, et saate kiiresti ka pilgu heita sellele videojuhendile. Ja alati loomulikult, kui teil tekib küsimusi, siis saate pöörduda ka minu poole, sest mina olen Edwinningu kasutaja tugi Eestis. Et see on tegelikult ka veel üks Edwinningu suuri eeliseid, et nimelt on Edwinningul igas riigis oma kasutaja tugi. Nii et kui teil tekib küsimusi, probleeme, te saate alati pöörduda minu poole nii meili teel kui ka telefoni teel ja kohe küsida nõu eesti keeles. Nii et see on väga, väga suur asi Eesti õpetajatele, et see keele teema kindlasti on paljudele väljakutse ja see võimalus siis on, et te saate omas keeles abi küsida. Ja lisaks nii, aga on väga tore asi see. Ja Ingrid? Et kas see portaal on ise, on ta eesti keeles või on ta inglise keeles? Just, et kui te sisse logite, siis te saate kohe ka valida sisse logimise juurest, et mis keeles te tahate seda portaali ja seda on võimalik ka eesti keelsena võtta. Nii et te saate seal ilusti orienteeruda ka eesti keeles. Nii, aga lähme edasi. Kui nüüd õpetaja on ennast Edwinningusse registreerinud, logib sisse, avastab ta sealt päris palju erinevaid võimalusi. Veebiplatvormil siis on õpetajate käsutuses kaks keskkonda. Õpetajate tuba, nii nimetatud õpetajate tuba ja nii nimetatud klassiruum.
ehk et suhtlemiseks, teiste projektidega tutvumiseks, kogu selline õpetajate vaheline kommunikatsioon toimub Edwinning Live nimelises keskkonnas. Ja see ongi siis see pilt, mis avanes teile eelmisel slaidil ja Ingrid kohe läheb ka sinna keskkonda ja me saame natuke vaadata, et mis see õpetaja siis seal virtuaalses õpetajate toas teha saab. Nii, aga kas ma nüüd võin minna, et praegu see slaid oli väga keeruline, mina ei saanud mitte midagi aru. Nii. Lähme vaatame sinna Edwinning Live'i. Ja nüüd te saate piiluda minu töölauale. Nii. Nüüd ma siis olen siin Edwinningu lehel. Mul on konto Just. loodud. Näen, ma näen, et ma olen Väga siia tubli. sisse loginud, ma saan endal keele panna eesti keeleks. Aga kuidas ma siis Just. sinna õpetajate tuppa saan? Nii, ja nüüd sul selleks on kaks võimalust. Sa kas vajutad oma nime peale ja siis avaneb sul menüü ja mine Edwinning Live'i. Edwinningu Nii. keskkonnas siis sellel virtuaalsel õpetajate toal on nimi Edwinning Live. Ja kui sealt ei õnnestu minna, siis näed siin teises nurgas on väiksed täpikesed. Ka siit menüüst Kus ma? saad sa valida Edwinning Live'i. Mis nurgas? Nii, Ingrid, kiiret ei ole kuskile. Täpid. Siin, lipp. Täpid. Ei, seal kõrval. Just. Nii, ja siit valid Edwinning Live, et kaks võimalust on siis Aga mis siin on sisenemiseks. teised asjad ka? Mis see portaal ja grupid ja TwinSpace'id ja Learning Lab siis on? Need on kõik erinevad tööriistad ja me hakkame neid lähemalt vaatama ka kohe, nii et sa praegu nendele tähelepanu ei pea pöörama, et mine sinna Edwinning Live'i. Nõndaks. Ja selline vaatepilt siis avanebki. Ingridil on juba tehtud portaali oma profiil. Ja Ingridil on juba siin kenasti pilt olemas. Kõik kasutajad saavad oma profiili täiendada. Siin on selline pliiatsi nupp Ingridi nime all. Ja vaat siit sa kenasti saadki oma profiili muuta, täiendada, lisada infot, muuta kui tahad ja nii edasi. Nii, Ingrid, sinu info on meil praegu ajakohane. Me saame minna edasi. Edwinning Live'is on jällegi palju menüüpunkte, me kõigele täna tähelepanu ei pööra, et me vaatame kõige olulisemaid. Ja kõige olulisemad siit on siis inimesed. Ehk et Edwinning Live'i vahendusel on teil võimalik kontakteeruda teiste õpetajatega üle kogu Euroopa, kes siis on siis Edwinningusse registreerunud. Ja nende õpetajatega saate te kontakteeruda selleks, et siis koos ühiselt projekte luua. Aga nagu ma ütlesin, siis ei pea te tegema välispartneritega, te saate teha ka Eesti õpetajatega, saate teha ka oma kooli õpetajatega. Ainus tingimus on siis see, et see inimene peab olema registreerinud Edwinningu platvormile. Nii, aga Kuna aga Edwinningu... Ja... kui sa ütlesid, et ma võin oma kooliga ka teha, et kui ma nüüd Just... otsin, kas ma siis võin kooli, kui ma kooli üles otsin, kust ma siis tean? Ahah, nüüd ma näengi, kes minu Näed, õpetajatest on seal, jah? et sa leiad kohe kenasti üles, kes on sinu õpetajatest seal. Kui näiteks mõnda kolleegi pole, kellega sa tahaksid teha, siis sa võid kohe talle saata ka registreerimislinki ja tema saab siis ka ennast Edwinningus kasutajaks teha. Nii, aga ma leidsin nüüd ühe õpetaja, kellega ma tahaks teha, aga kuidas ma Just. siis, Ja mis ma... sama sarnaselt teistele sotsiaalmeedia platvormidele, siis ka siin tuleb sul lisada ta enda kontaktiks esmalt. Sest Nii. Edwinningus on väga palju õpetajaid ja mitte kõik ei ole sinu kontaktid ja sa ei pea kõikidega koostööd tegema. Sa saad täiesti ise valida, kellega sa soovid koostööd teha, kellega mitte. Et sellele sa siis saadad kontaktikutse ja samamoodi saab keegi sulle saata kontaktikutse. Nii, ja siin on selline suur oranž nupp. Nii. Ja Jaanika ootab. Sai nüüd sõbrakutse ja Ingrid siin üleval paremas nurgas nüüd see kellakujukene viitab sellele, et sul on teavitusi, ehk siis näed, sul on juba kontaktikutseid rohkem.
ja tegelikult olgu siin ka öeldud , et kõiki neid kontaktikutseid kindlasti ei pea te vastu võtma , kuna kogukonnas on väga palju inimesi , siis võib mõningaid lisada ka , kes ei ole üldse teie tuttav ja kes ei taha teiega projekte teha , et siis te saate täpselt vastavalt enda vajadusele lisada või tagasi lükata , et keegi ei aga solvu , miks siin nii selle palju pärast ei pea türklasi on? muretsema . Türgi on osa Edwinningu platvormist ja tegelikult Türgist on väga palju õpetajaid liitunud Edwinninguga ja seetõttu on lihtsalt neid ka kõige rohkem siin platvormil . Eestist on peaaegu et 5000 õpetajat juba liitunud Edwinninguga , nii et oleme oma väikese rahvaarvu kohta väga tublilt Edwinningus esindatud . nii , aga lisaks inimestele on siis Edwinningu kõige olulisem punkt siin Edwinning Live'is projektide nupukene . nii ja siit projektidest avaneb sul siis palju erinevaid võimalusi . kõige olulisem on muidugi see loo projekt , oranž nupuke siin , kust sa siis saadki hakata oma projekti looma . lisaks saad sa siit selle menüü alt otsida erinevaid projekte , kusjuures sa saad teha ka täpsemat otsingut , näiteks sul endal ideid ei ole , mis projekti teha , aga sul oleks vaja matemaatikas mingit toredat projekti , siis sa täpselt seda saadki teha . paned mingisuguse märksõna otsingusse ja näed , 165 tulemust said , nii erinevad projektid Aga mul tulid ainult praegu distantsõppe mingid teemal . vanad projektid. Mul tulid vanad projektid 2012. Kas ma saan siis seda teha või? Need projektid on segamini tõepoolest . Mõned projektid kestavad mitu aastat , nii et seda aastaarvu ei pea kartma , et te vaatate , teete selle projekti lahti ja vaatate , kas see on lõpetatud projekt või on see avatud projekt . ja kui teile see projekti idee meeldib , siis te saate ka nii-öelda näpata seda mõtet , et te saate sedasama projekti ideed ise uuesti teha . Edwinningus on selline heade kogemuste jagamine lubatud ja lausa soovituslik , et kõiki selliseid vahvaid ja häid projekte reklaamitakse ja tutvustatakse , et teised saaksid ka oma õpilastega neid teha . nii , kui Aga me oleme nüüd õpetajalaua. Edwinning Live'is ja Kui mina ei taha, ma ei taha hakata praegu tegema mingit rahvusvahelist projekti, ma ei taha otsida, mis teised on teinud. Mina tahaksin endale saada ühte virtuaalset klassiruumi. Ma võin ka mõne oma kooli õpetajaga seda jagada, kus ma saaksin nagu klassis rahulikult tööd teha, et see oleks turvaline ja mõnus. just nii , aga siis lähmegi vaatame , et mida see virtuaalne klassiruum endast kujutab . selle jaoks on sul vaja neli sammu teha . esiteks , nagu ma juba mainisin , siis projekti peaksid sa leidma projekti partneri . et üks projekt tähendab seda , et seal on kaks erinevat õpetajat . nii et nii-öelda projekti saab algatada , luua , kui sul on veel üks õpetaja paadis . ja nagu sa ka ütlesid väga õigesti , see võib olla ka su oma koolist kolleeg ja tegelikult olgu öeldud , ei pea tingimata see teine kolleeg teiega kõike kaasa tegema , ta võib olla nii-öelda ainult selle projekti loomise juures . ja edasi Aga kui saate meid te on kolm, toimetada seal ka oma klassiga . nii , sul aga tekkis küsimus . kui meid on kolm, ma tahan kolme õpetajaga teha koostööd. Edwinningu projektides ei ole piiranguid , palju võib ühes projektis õpetajaid olla , et siin on projekte ka kuni mitmesaja õpetajaga . et selles osas piiranguid ei ole , miinimum on kaks . Nii, me aga lihtsalt soovitame alati pigem vähem partnereid hoida projektis , sest et kui on rohkem partnereid , siis kipub olema see koostöö natukene keerulisem , aga see on õpetaja enda otsustada , palju ta tahab teisi kaasata sellesse või tahab ta olla ainult näiteks oma klassiga seal . nii, aga kuidas ma Ingrid . projekti loon? nii , esmalt leiad sa siis partneri , kellega sa koos projekti teed , kas see on siis sinu kolleeg või keegi ja veendud , et ta on sinu kontaktide listis .
ja selle siis sa saadki sealt inimeste rubriigist minu kontaktid, saad selle järgi vaadata. Nii, kui see on selgunud, nii minu kontaktid, ja siit saad vaadata nii, aha, õpetaja on olemas, siis järgmine samm on see, et sa lähed sinna projektide juurde tagasi, just nimelt sinna, võtad selle oranži loo projekt nupukese ning täidad ära vajalikud väljad. Kõik on väga selgelt instruktsioonid toodud. Projekti kirjeldus esmalt on siis teie enda kool, siis valite partneri oma listist ja nüüd projekti kirjelduse all on teil siis vaja mõne sõnaga lahti kirjutada, mis on projekti eesmärk, mis on töökäik, kes on siis osalejad, ehk siis kui vanad õpilased, kui palju õpilasi ja samuti siis mis ainetes. Et selline väikene ülevaade lihtsustab teil ka endal, annab teile sellise selge ülevaate, et mis seal projektis täpselt hakkab toimuma ja saate siis ka, kui tahate teha mõne projekti partneriga koostööd, saate siis mõlemad selge aru saama, et mis sellest projektist välja tuleb. Nii. Nii, aga Laura, ja kui ma ütlesin, et ma tahan kolme osalejaga teha projekti, aga ma sain praegu valida ainult ühe osaleja. Projekti loomine käib alati kahe õpetaja vahel. Ja peale seda, kui projekt on loodud, saate te lisada nii palju projekti partnereid, kui ise tahate. Nii et seal kas jällegi piiranguid ei ole. Projekti partnereid saate te eemaldada ka projektist. Aga neid just tulemusi ja neid kirjeldusi saate ka muuta. Neid saate ka pärast täiendada, kui tahate näiteks. Niimoodi. Ma arvan, et Ingrid, sa oled juba siin täitsa aru saanud, kuidas see projekti loomine käib. Kas me läheme nüüd vaatame sinna virtuaalsesse klassiruumi ka? Aga üks asi veel. Kui mina nüüd projekti ära loon, nii, täidan kõik selle ära, mida ma nüüd praegu ei täitnud, valin selle ühe partneri, täidan ära, vaatan eelvaadet ka, kas siis mul kohe saab olema see virtuaalne klassiruum? Kui te salvestate selle projekti kirjelduse, läbite need neli sammu, mis seal olid toodud, siis jah, süsteem genereerib teile automaatselt selle virtuaalse klassiruumi ja selle asja nimi on TwinSpace. Aga nii. Mis... Ja kui sa nüüd lähed sinna projekti... Laura, aga kui nüüd ma tegin selle asja ära, seal on ju veel üks asi, see kinnitamiste asi. Just, just. Vot see on hea, et sa tegelikult selle välja tõid, sest see on sageli asi, mis jääb tähelepanuta. Sina oled ära täitnud oma poolt selle projekti kirjelduse, aga sa pead alati saama ka kinnituse teiselt projekti partnerilt. Ehk et enne ei saa projekti avalikustada, kui sina pole kinnitanud sellest samast kellanupukesest, et sina tahad liituda just nimelt või kinnitada, et sina oled selles projektis ja sinule see projekt sobib. Ja see siin on kinnitamine näite, tuleb ka ära. Ja siin on näiteks näide, kuidas minul on saadetud projekti taotlus, ma ei tea sellest Protect Nature mitte midagi, 25 päeva tagasi, et siia tegelikult siis jah peaks see tulema, aga nüüd minul on selline olukord, et kuna mina ei ole temaga enne kokku leppinud, et päris nii ei saa, et ma umbes kellelegi saadan, siis mina seda ei aksepteeri, et mina panen siin keeldu. Nii. Aga kui sa tahad projekti teha, siis sa võtad selle kutse vastu ja sellisel juhul on automaatselt süsteem sulle genereerinud klassiruumi eraldi. Nii, ja kust sa need klassiruumid leiad? Need leiad sa siit samast projektide nupust. Laura, oota. Merkil on nüüd küsimus, et täpselt see õpetaja olukord. Ma olen seal klassis olemas, ma ei tahagi mingisugust suurt projekti teha, ma tahaks seda klassiruumi saada ja mul partnerit veel ei ole. Mis siis minu lahendus saab olla? Merli, väga hea küsimus. Kui sa tahad teha ainult oma klassiga projekti, sellisel juhul ma soovitan sul otsida kõigepealt oma kool üles
Edwinning Live'is siitsamast inimesed nupust ja vaadata, kas on mõni kolleeg sinu koolist juba registreerinud. Kui on, siis kontakteeruda selle õpetajaga sealt ja öelda, et sina tahaksid oma klassiga projekti teha. Praegu eri olukorras on Edwinningus võimalik teha ka ainult ühe koolisiseseid projekte. Ja palud siis temal hakata selleks teiseks projektipartneriks. Kui sa tahaksid teha mõne rahvusvahelise partneriga projekti ja ei tea, kust leida seda partnerit, siis see mure on lahendatud Edwinning Live'is. Ingrid, äkki sa scrollid natukene üles ja näitad. See on lahendatud sellise asjaga nagu partnerfoorumid. Me täna sellele rohkem aega ei pühenda, aga me lihtsalt juhime tähelepanu, et siit nendest foorumitest saate te leida ideid ja teisi õpetajaid. Et õpetajad postitavad siia oma projekti ideid ja te saate siit vaadata ja otsida. Nii et ja palun, et kogu see partnerite otsimine ja lisamine käib siis selle inimesed nupukese kaudu. Ja suhtlemiseks võite te kasutada ka muid vahendeid, et selle projekti partneriga kokku leppida, aga teil on alati võimalus ka siit Edwinning Live'ist sellele inimesele kiri saata. Te lähete tema nime peale ja seal on selline kirja märgi, ikoonikene ja vaat see tähendabki, et te saate talle sõnumi saata. Ja tema saab omal meili peale ka teavituse, et ta on selle sõnumi saanud, nii et see kaduma ei lähe. Nii et saate ka selle abil suhelda, et ei pea tingimata meilide teel Facebookis, Skype'is, kus iganes, et te saate tegelikult kogu selle suhtuse siin Edwinning Live'i keskkonnas teha. Ja kui teie kolleeg ei ole registreerunud siia, pole teie koolist kedagi, siis võite kutsuda kellegi või võite ka võtta mõne teise kooli õpetaja. Et siin piiranguid ei ole. Nii, Merlil on veel küsimus. Tegelikult saate küll, et siin on jälle viisakas tava saata kiri sellele õpetajale, kas vastate siis seal foorumis või saadate talle Edwinningu kaudu, nagu Ingrid just näitas selle kirjaikoonikese kaudu. Teate, et teile väga meeldib see projekt ja sooviksite liituda. Et jah, täpselt niimoodi see liitumine käibki. Ja siis teid liidetakse projekti ja te saate hakata sealt siis tegevusi tegema. Niimoodi me oleme nüüd väga pikalt selgitanud siin Edwinning Live'i, mis on tegelikult alles see nii-öelda startipositsioon sellesse reaalsesse töösse. Ja nüüd me siis lähme vaatame, et millised need virtuaalsed klassiruumid välja näevad. Nüüd kui te olete selle projekti loonud siin Edwinning Live'is, siis kõik teie projektid on siin selle sama projektid menüüriba all. Nii, lähme vaatame, mis projektid Ingridil seal on. Nii, ja teil on siin erinevad, on aktiivsed projektid ja siis lõpus on ka kõik teie ära lõpetud projektid. Et te saate ise täpselt otsustada, millal te soovite projekti lõpetada. See on teie enda otsustada. Niimoodi, aga meie lähme vaatame siis Edwinningu multiprojekti Sina, mina, meie. Nii, Laura, kas ma võin seda tutvustada? Ingrid. Võid, palun. Ma näitan teile, et see mina, sina, meie on tegelikult küll üks multiprojekt, aga ma saan teile näidata, et mis siin on, mis see klassiruum seal on ja mida seal siis teha saab. Et kõigepealt, kui ma võtan selle projekti lahti, ma saan lihtsalt temast lugeda kõik need samad asjad, mis olid siis see eesmärgid ja töökäik ja nii edasi. Ja kui ma võtan nüüd selle Twin Space, siis see Twin Space ongi nüüd see klassiruum. Ja võt see on nüüd see, mille te saate täiesti tasuta ja mis on väga turvaline. Ja mina näitan teile ära siit, ma panen siit jälle eesti keelseks. Paneme eesti keel. Nii. Siis ma näitan ära, mida ma siin teinud olen ja siis Laura võib juhtida veel tähelepanu, et mis võimalused mul siin veel oleks võinud olla. Et kõigepealt on mul siin olemas selline esileht, kus saab teha postitusi ja need postitused on avalikud. See tähendab seda,
et see on nagu blogi, see on kõigile näha. Aga lehekülgede all on siis asjad, mida või mina ise otsustada, kas see on näha või see ei ole näha. Ja kuna siin oli nüüd väike selline projekt, siis siin on olemas näiteks enesetutvustused, mida siis õpilased on kirjutanud ise ja parandanud. See oli vene keeles kirjutasid, siia annab tabeleid teha, linke panna. Aga siis ma näitan teile, et saab ka igasuguseid selliseid asju, näiteks kakskeelne jõulukaart. Siia annab teha selliseid padleti laadseid seinu, kuhu õpilased saavad oma töid üles panna ja näidata. No võt, näete, kui uhked kaardid neil on siin jõulude ajal tulnud. Ja kõik need asjad, mis siis siia lehekülgedele jõuavad ja mis on pildid, need asuvad siis siin materjalide all. Nii et materjalide alla saab teha kaustu, siia kaustadesse saab lisada pilte, faile, videoid siia otse ei saa panna, sest need on liiga suured, aga linkiga saab neid siia panna. Nii et need asjad siis siin materjalide all on võimalik panna siis otse pärast siis lehekülgedele. Ja näete, me oleme siin teinud igasugused asju koomikseid ja siis me peatusime seal, kus olid kuulsused Eestist, nii et ja retseptiraamat, et rohkem me ei jõudnud teha, et meil see enne tuli, see kriis tuli peale. Nii et see on see, mis meie selle projektiga tegime. Nii, aga Laura, kas on midagi, mida me siin ei kasutanud? Ingrid, ma korra ütlen, et küsimus tuli jälle Merlilt, kas õpilased panevad ise oma töid üles või on see õpetaja ülesanne? Siin on tegelikult nüüd oleneb õpilaste vanusest. Kui teil on algklasside õpilased, siis neil on võib-olla natukene keeruline neid asju üles panna ja nad ei pruugi hakkama saada. Siis on hea seda ise teha. Aga näiteks, kui mul on juba suuremad õpilased, siis kui ma lähen siia liikmete alla, siis siin on näha, et meil on siin 17 õpilast lisatud. Nii et siia on võimalik siis lisada õpilasi. Kui ma siit need õpilased lahti võtan, need on siis kõik näha. Neile tehakse eraldi konto, samuti saab siia lisada õpetajaid ja siin on ka külalised, et kui ma tahan näiteks siis näidata vanematele, ma saan siis teha veel ka vanematele sellise eraldi konto, kus nad saavad vaatamas käia. Just, et ma lisakski juurde, et selles suhtes õpilased saavad küll ise panna ja tegelikult on õpilastel võimalik ka ära eristada. Et mõned õpilased saavad rohkem administreerida seda ja mõned vähem. Et see on teie endi otsustada. Nii, ja siin on Helil ka küsimus, et kui teiste projektidega, kõikide projektide Twin Spaceid, nendel avalehed on avalikud. Nii et avalehel näete te kõike, nii nagu on. Aga ülejäänud leheküljed on lahti või kinni vastavalt sellele, mis õigused on need projekti autorid neile andnud. Et enamasti me soovitame turvalisuse eesmärgil need leheküljed lukku keerata teistele ja anda ligipääs ainult siis projektis osalevatele õpetajatele õpilastele ja vajadusel siis külaliskonto kaudu teistele jagamiseks. Aga mõni tahab teha kõik avalikuks ja see võimalus on tal olemas. Et sellisel juhul on projektis kõik näha, nii nagu praegu Ingridi projektis kõik on näha. Tegelikult, see sõltub siis sellest, mis õigused. Tegelikult ju vist kõik ei ole, ma olen sisse loginud, et kui ma võtan nüüd näiteks ühe projekti siit kõrvalt lahti, mis ei ole nüüd minu projekt, aga on võetud lihtsalt üks projekt siis meil sealt Twin Spaces, siis te näete, kui mina endal avan, siis mul on näha kõik siin esileht, leheküljed, materjalid, foorum, kogu see menüü. Aga võt, siin on nüüd siis ilusti näha, et see hõum on esileht. See on alati nähtav. Nii, esileht on alati nähtav ja siin on näha selle projekti pealkiri. Ja võt, see on nüüd nagu see blogipostitus, kus nad on pannud, siis õpetajad on pannud pildi ja nad on oma kvaliteedi märgid siia ilusti ladunud, mis nad on selle eest saanud. Nii et see esileht on näha ja lehekülgedes, kui ma lehekülgede peale lähen, siis need on need lehed, mis nemad on otsustanud, et on nähtavad. Ja see konkreetne projekt, mida Ingrid praegu näitab, see on meil 2019 Edwiningu projektivõistluse võidutöö, nii et igati selline hea näide. The Plants Around Us, ehk siis taimed meie ümber ja siin siis tehti mitme eri riigiga projekt,
et taimede kasutusvõimalusi, taimede bioloogilisi andmeid koos avastada ja lõpuks siis valmis sellest üks selline digitaalne raamat. Nii et see on näiteks ka üks tore näide, mida siis saab Edwiningus teha. Ja siin selles suhtes see projekt nüüd tehti siis eri riikide vahel, aga samamoodi saate te teha ka oma klassis. Et iga õpilane teeb mingi osa ja sellest pannakse kokku üks toode lõpuks, näiteks siis raamat, e-raamat. Ja seda on siis väga hea siin selles keskkonnas jagada ja siin selles keskkonnas ka täiendada õpilastele. Ja samuti saab ju aga panna, Ingrid, nii, ja. Et samuti saab siia ju panna ka veel nii, et näiteks ma võin igale õpilasele teha tema enda lehekülje, kus tema saab siis kirjutada ja tegutseda. Või siis see on mul teemade järgi. Täpselt nii, nagu te ise tahate, et sellest tulebki nagu selline veebiklassiruum. Just, et need leheküljed, nende loomisel piiranguid jällegi pole. Te saate teha peidetud lehekülgi, mis on ainult osadele nähtavad. Te saate teha kõigile avatud, ka projekti siseselt osade jaoks ära peita, osadele nähtavaks teha. Ja tegelikult meil jäid siin nüüd mainimata veel mõned tööriistad, mis õpetajatel kasutada on. Et lisaks siis nendele lehekülgedele, kuhu te saate näiteks ülesandeid järjest panna või nagu Ingrid ütles, õpilastele teha siis igal ühele eraldi lehekülje, on siin võimalik lisada neid samu polle või küsitlusi, nii et te saate pidevalt selle abil õpilaste tagasisidet ja meelsust küsida. Samuti on siis foorumi võimalus, kus on võimalik lastel omavahel siis vestelda ja muljeid vahetada. Samuti on siis eraldi diskussiooni loomise võimalus lehekülgede juures mingitel teemadel. Samuti on siis kõikidel liikmetel võimalik live chatti teha. Et Ingrid, äkki sa näitad ka seda korraks. Nii. Et kõik, kes parasjagu veebis on, nendega sa Nii. Ma näitan nüüd praegu seda, et kui ma nüüd selle lehekülje panin muudatusse, et võt siin ongi, et ma saan lisada sisu, see Twinboard on nüüd nagu põhimõtteliselt nagu Padlet, küsitluse saan panna ja võt siin ma saan otsustada, kes seda lehte näevad. Kas kõik internetis ainult selle Twinspace'i liikmed või ainult mina administraatorina? Ja samuti ma saan ka määrata ära, kes seda muuta saavad seda lehte. Et näiteks mul võib olla õpetaja leht, võib olla selline, mida muudan ainult mina ja õpilastel on lehed, mida muudavad nemad. Nii et see on siis selline, kui ma lehtedel toimetan. Nii, aga sa tahtsid, et ma lähen foorumisse või? Foorum on üks koht, kus siis saab erinevaid arutelusid luua ja seal all siis õpilased omavahel suhelda. Ja teine võimalus on siis see veebikohtumised. Kus siis on võimalik jututoas nii-öelda live chatti teha, ehk siis need, kes parasjagu on veebis, saate siis nendega vestelda. Nii. Just. Ja olgu siis veel lisatud siia, et see keskkond tõesti on selles mõttes hea, et kuna see on turvaline ja siia pole ligipääsu mitte kellelgi teisel, et siis siin selliseid apsakaid ei juhtu, nagu osadel on siin klassidel juhtunud Zoomis, kus võõrad näod hüppavad järsku tundi sisse, et siin siis sellist asja ei saa teha, sest iga õpilane saab oma nime ja parooliga sisenemiseks siis nii-öelda konto. Nii et see õpilane saab siseneda ainult sellesse konkreetsesse projekti, ehk sellesse klassiruumi. Nii, veebikohtumistel on veel üks väga kasulik tööriist ja selleks on siis veebikohtumine. Tegemist on Adobe Connect tööriistaga, ehk siis sama tööriist, mida me praegu siin kasutame veebiseminari läbiviimisel. Et selline tööriist on siis ka teie kasutuses tasuta. Iga projekti juures on selline võimalus, ehk et te saate siis planeerida endale ka videokoosolekuid. Aga olgu nüüd öeldud, et kuna Edwinning
on siiski loodud rahvusvaheliseks koostööks, erinevate koolide vaheliseks koostööks ja eeldatakse, et koostööd tehakse erinevate klasside vahel, ehk et siis see üks klass on siiski ühes ruumis ja see teine klass on kusagil mujal ruumis, siis õpilased oma kodudest, igaüks oma kodust sellel veebikohtumisel osaleda ei saa. Et seda veebikohtumist saavad korraldada ainult õpetajad oma vahel. Et see väike piirang paraku siin peal on ja ka praegu eri olukorrast tulenevalt seda piirangut muudetud ei ole. Nii et sellega me siis ka palume arvestada, et see paraku üks siis neid miinuseid on, mis sellel portaalil on. Niimoodi. Ingrid, kas sul on veel küsimusi? Nii, ma just vaatan, et kas meie osalejatel on küsimusi tekkinud, et, no, et kuidas siin midagi teha saab, et nüüd te võite praegu küsida, ma olen praegu siin sees, et mida siin teha saab, et tegelikult on ju, meil on muide kõige selle kohta, mis puudutab igasugust lehekülgede loomist ja materjalide lisamist, meil on tehtud ka väga hea veebiseminar, et mida me pärast teiega jagame, kus te saate nagu vaadata, et kuidas see reaalselt on. Selle Twinspace'i või siis klassiruumi kujundamine. Just, tegelikult siin on õige märkus välja toodud, et küsida on siin, on tõesti raske, et siin peabki ise hakkama toimetama ja kui siis küsimused. Et kui küsimused jah, teil tekivad, ma siin Laurat kohe jätkan, et siis saab alati proovida ja mis on nagu hästi suur ja oluline asi siin on see, et sellel keskkonnal on olemas siis Eesti poolne kasutajatugi. Et kui te võtate kõik need Google Classroomid ja need Zoomid ja nii edasi, siis te olete kindlasti selle distantsõppe olukorras kogenud seda, kuidas te tegelikult tuge ei saa. Sellepärast, et, no, et teie kirjad ei jõua kohale. Aga Laura ongi siis Eesti mõttes on nagu see e-twinningu boss, kes vastab kõigile küsimustele ja lisaks Laurale on meil olemas ka veel ekspertide ja mentorite kogu, kes on nagu valmis neid asju aitama. Ja kõige suurem asi, mis siin tulebki alguses ära teha, nagu Merli ütles, et tahaks kohe väga alustada seda kasutamist, siis on vaja luua see projekt, et kui te Merli teete endale konto ära ja avastate, et oi, et teie koolist ei ole ühtegi õpetajat, siis te võite kas või mulle kirjutada, et kas te olete nõus olema korra minu partneriks, et te saate selle projekti ära alustada. Nii et selle projekti alustamisel tavapäraselt on nagu väike aja nihe, et ma toon teile näite. Mina alustasin projekti ära, siis läheb see kinnituse ootamine minu partnerile. Ja kui minu partner, ta ju ei pruugi olla arvuti juures, tema võib-olla kinnitab selle projekti ära alles homme või üle homme, kui me just ei ole kokku leppinud. Ja turvalisuse mõttes on tehtud veel selline olukord, et selle projekti peab kinnitama ka rahvuslik kasutajatugi. Sest et kui praegu räägitakse interneti turvalisusest väga palju ja tegelikult me ju möllame nendes keskkondades ka, kus noh, me ei päris täpselt ei tea, kui turvaline see on, siis ma julgelt ütlen, et e-twinning on üks turvalisemaid, sest et ta nüüd arvestab ka Euroopa mõttes kõiki neid reegleid ja nagu te näete, siis noh, ütleme neid, et veebikohtumisi õpilased üksi teha ei saa, et noh, et neil peaks olema õpetaja kõrval ja nii edasi. Nii et seda jälgimist on siin nagu väga-väga palju. Just, et ma korraks kadusin ära, internet vedas natuke alt, olen tagasi ja küsin siis üle, et kas praeguseks on väga keeruline kogu see arusaamine. Kas on tekinud küsimusi, kas on võimalik jälgida meie veebiseminaari, et korraks teilt veel tagasisidet ka. Jah, e-twinningu teavitused projektide kohta saabuvad küll, kirjade kohta saabuvad küll e-maili peale. Muud teavitused ei saabu meili peale. Et see muidu risustaks teie meilikasti liiga palju, kui teil need kõik teavitused tuleksid meili peale, aga kirjad tulevad. Kui Laura, mina tahan vastata sellele küsimusele, mis järgmine on. Teate, Heli, see on kõige toredam asi e-twinningu juures. Näete, Laura juba muheleb.
Nimelt Edwinningus, kuigi me räägime nagu projektitööst ja kindlasti olete te kokku puutunud Erasmus projektidega ja kõige muuga, siis Edwinningu puhul ei juhtu mitte midagi, kui see projekt jääb lõpetamata. See tähendab, et tegelikult seda ei kontrolli mitte keegi. Tõsi küll, kui te teete projekti ilusasti ära ja nii nagu ma teile näitasin seal kõik eesmärgid ja logod ja mis seal ja tagasiside, siis te võite osaleda pärast projekti võistlusel. Ja sellel võistlusel on ka toredad auhinnad, saab kas siis tehnoloogilist nänni. Vanasti sai reisima, võib-olla tulevikus ka saab, praegu enam ei saa, et sai osaleda erinevates töötubades. Nii et Edwinningu puhul, kui te olete projekti ära alustanud ja Laura on kinnitanud, Laura kinnitab ainult seda, et te olete õpetaja, et te töötate Eestis, ta kontrollib kodulehelt üle, et kas teie andmed on seal olemas ja rohkem mitte keegi teie projekti sisse ei tule. Et edasi on juba ainult teie asi ja te ei pea seda lõpetama, te võite seda lihtsalt katsetada. Minul on väga palju selliseid projekte, mis on jäänud täiesti pooleli. Nii et, no, et see on nagu super. Just. Nii, aga Laura, tahad sa veel täiendada? Tegelikult ei olegi vaja täiendada, et ma arvan, me võime minna oma slaididega edasi. Tutvustime siis teile Edwinning Nii, slaidi. vot need on nüüd need slaidid, mis lähevad esitlusena üles. See tähendab, et seda me vaatasime, profiili inimesi projekte, see on nüüd nagu kordamine praegu. Siis vaatasime, kuidas projekti loomine on, et leian partneri, algatan, ootan kinnitust ja alustan tööd. Nii, ja siis me vaatasime ära selle osa. Ja selles osas, nii nagu ma ütlesin, et selle veebiseminari käigus me ei jõua kõike seda näidata, aga meil on väga hea veebiseminar olemas, kus sellest on räägitud. Nii, aga Laura, milliseid projekte siis üldse teha saab? Just, et mõne sõnaga siis ka näidetest, et me juba tutvustasime siis kahte näidet. Üks oli siis multiprojekt, Mina, sina, meie, mis on Eesti-Vene keele õpetamiseks ja kus siis on palju erinevaid ülesandeid, väikeseid ülesandeid, mida õpilased saavad teha. Samuti tutvustasime siis taimede teema. Nii, Laura korra kadus, aga mina võtan kohe üle, et tal oli täna olid interneti probleemid, aga kuna me oleme nii kui nii, nagu te näete, et me oleme harjunud sellel teemal koos rääkima, siis ei ole muret. Et need multiprojektides osalemine võib-olla jääb teil natukene hiljaks, aga tegelikult selle kohta on infot ka olemas HITSA kodulehel ja me võime selle linki ka siia panna. Ja siis Laura tahtis veel välja tuua selle, et tegelikult on Edwinningu lehel näiteid ka selle kohta, et kuidas siis Euroopas, Itaalias ja Saksamaal on siis hakkama saadud selle tänu Edwinningule, siis nende erinevate, no ütleme, et kasutatud seda sellise kriisi ajal siis platvormina, sest et Euroopa koolid on natukene hullemas olukorras kui meie, nii et seal Edwinningu lehel on ka hulk uudiseid ja asju, kus saab lugeda, nii et jõudsin Laura sinna maale, et Itaalia ja Saksamaa näited on Edwinningu lehel olemas, et need on siis seal uudiste all või kus Just, ma et täpselt need leian. Avalehel on ka viide nendele, et seal siis räägivad mõned õpetajad, et kuidas nemad on praegu seda kasutanud, et eriti huvitav on näiteks Itaalia õpetaja näide, kes siis on sellest nii-öelda kriisi keskpunktist Põhja-Itaaliast väikesest linnast, et päris põnev kuulamine, et sealt saab ka näiteid. Ja nagu ma eelnevalt ka mainisin, siis tegelikult Edwinning kestis enne ja kestab peale kriisi rahulikult edasi, see keskkond on teie kasutada ka peale seda kriisi. Et siis te leiate Edwinningu lehelt, seal tavalehelt lausa erinevaid näiteid projektide kohta ja seal on lausa juhendid, kuidas need projekte läbi viia. Nii et need on nii nimetatud project kits või projekti siis sellised õpetussõnad. Näiteks on seal siis võidutööde õpetused, et mida teil vaja läheb, kuidas seda teha, et see on siis ka selline inspiratsiooni kogumise koht. Ja loomulikult, nagu me teile juba eelnevalt näitasime, siis on teil võimalik ka Edwinningu keskkonnas teemade järgi, koolide järgi, õpetajate järgi, õpilaste vanuse järgi, mille iganes järgi välja sorteerida erinevaid projekte
ja sealt siis lapata ja otsida, mis teile huvi pakub. Ja kahtlemata on praegu põnevad projektid just nimelt need, kus ühiselt teiste riikide õpilaste õpetajatega arutatakse ja jagatakse kogemusi, mida see kriisiaeg on toonud siis eri riikidesse. Et selliseid projekte nagu Ingrid ka seal guugeldas, on päris mitmeid. Kui te natuke seal süvenete, vaatate, siis te kindlasti leiate neid päris mitmeid üles. Ja see võib olla täitsa huvitav asi, et kuna õpilased on praegu ikkagi väga palju oma kodudesse surutud, nad ei saa nii palju oma kaasõpilaste ja sõpradega kokku saada, siis ka see platvorm on selline hea koht, kus uusi sõpru ja miks mitte ainult Eestist, vaid ka välismaalt leida. Niimoodi. Just Aimi Jõesalu on siis meie väga pikaaegne Edwiningu õpetaja ja Edwiningu mentor. Aitäh, Aimi, et sa välja tõid ka selle, et tõepoolest meil on siin multiprojekti märksõna ja Aimi veab siis ühte multiprojektidest, kus saab tehnoloogia teemalisi ülesandeid õpilastele anda. Et soovitame vaadata. Lisaks siis tehnoloogia teemalistele multiprojektidele on võimalik liituda ka alusharidus, alghariduse teemalise projektiga ja võõrkeelte projektidega. Nõndaks, Ingrid, kas meil on veel midagi lisada? Ma arvan, et... Nii, ma mõtlen, et kuna need multiprojektid tulid siia välja, siis ma panen selle lingi veel teile siia chatti ka, et te saate rahulikult vaadata, et kui te nüüd ei taha oma klassiruumi teha, siis äkki te tahate õpilaste ellu tuua sellist natukene elevust, avada seda klassiruumi, et siis on see multiprojekt nagu hea võimalus ja selle kohta on olemas kõik need asjad. Just, Merli, et see on sul väga õige märkus ja tegelikult meil on ka üks multiprojekt, mis ongi just nimelt võõrkeele õpetajatele, et soovitan soojalt siis sinna pilgu visata ja nende koordinaatoritega ühendust võtta, et sealt leiate te päris mitmeid ülesandeid ja saate seal edasi tegutseda. Nõndaks, aga kui nüüd meie jutt oli segane, või tekkis küsimusi või tahaksite mingeid kohti üle vaadata, siis leiate te ka erinevad juhendid, ehk siis kõigepealt nii registreerumise kohta kui ka selle virtuaalse õpetajate toa ehk Edwining Live'i kohta, aga ka siis selle virtuaalse klassiruumi kohta väikesed juhendid, mida saate siis rahulikult hiljem vaadata. Ja tooksin siis ka välja, et HITSA kodulehel on ka Edwiningu info, mis siis Edwiningus Eestis toimub ja sealt leiate te ka minu kontaktid, nii et kui teil on küsimusi, saate alati julgelt ühendust võtta. Palun, Ingrid, kas sina tahad veel midagi lisada? Nii, mina ütleks selle kohta, et Edwining on nagu nii lahe asi, et kui mina sinna kunagi sisse läksin, siis mina sinna jäin. Et mina julgustan kõiki proovima, seal ei ole mitte midagi hullu. Ma arvan, et selle distantsõppe raames te saate endale nagu laheda klassiruumi ja meie just täna keskendusimegi sellele, et me mõtlesime, et me ei hakka teid suurte projektidega hirmutama, et me räägime asjadest hästi lihtsalt.